Tini chasalo Khowai Hangkor Tura Sikor RD block bai khopjak Tura Sikor Chethuang Halnogo Munbirepni adorno twi salsani koksa panda khlai laikha. Asalni panda phaimanjakha TTAADC hapangni Deputy CEM Animesh Debbarma, EM Suhel Debbarma, TWF ni Central Committee ni Vice President Binamala Debbarma, Khowai Political District ni Rajesh Debbarma, Khowai Zonal ni Vice Chairman Khogesh Debbarma hakosong. Samung khai tongkha, chini chwng khai tongkha. Kintu final touch bono simi norok ma khainai, chini Madam Binamala tongo, chini bwrwi mothani bisingo. Bo hai senior leader rokno logi twiwi protekta jaga ang sao, chini bwrwini khorang, chini bukhuk Binamalani bisingtwi, tamo holong mwtai, tam tokha kesep, tam mayung kwrwi, tam gom gwnang joto kamio bo hai netrirokni khorang ma pirnai chwng Tipra Motha Greater Tipraland ni bagwi. Norok thansa tongdi, asa khe norok jodi united chwngno chuba thangkha agami Bidhan Sabha nirbachon o kahamno chwng result khlaidi, norokni biyalni kokno sanani tei kaisa kwrak jaga norok manbo. Aphuru chwng nokni problem no teibo kaham khe nai mannai. Warriors rok nang tei kwbang kok sana nangbo nailiya, chwngbo kiphilnai, ekta jaga bo hablaina nango. Ang jora jora Gongboklai, Tulasikok, Rajnagar borok kokno ma sao. Jena oro borok Tulasikok jokhon thansa wngkha khai, Tripura rajyo mone khai abo thansa wngkha. Chwng onek somoi nukle na, o sumul bebulo twi tor phuru, uluson kaisa se sakao, jeswk twi tor phano kaisa khe nukjagwi tongo. Abo bo jokhon twi kolok suk thangkha khe le Tripura rajyo tol wngkha hinwi mone khai twi ma. Tulasikok to kwrak jaga se. Buini aro phungsaino thansa bo, phungsaino dol bo poriborton khaio, kintu Tulasikok borok aswk sohoje dol poriborton khaio. CPM no twi chwng riliya hwnna se 70 bosorok nangkha hai. 70 bosorok palti romlai tongkha oro chwng yakari hai. Tabukbo kintu CPM ni kamuk kwrwi phano kamuk bwkla bokhong dakbo tongkho kintu no abono naikolwi kisa himdi hai. Kamuk kwcham, sikamuk kwcham rok abo yakung kwsa chari rok wngmano kintu sabdan. Abo ruwa hai wng twtwi chai ya phano abo rokbo kisa warrior rok, Sabir song, Dayananda song, nini Hironmoy song, a sikamuk kamuk bwkla rok bo kisa thumbai de kaham khai. Abo dorkar tongo. Omorokno ma nainai se. Norok joto kaham khlai work khai ta kiri. Nong political chinta khaina bagwi chwng tongo, Bubagra tongo, Sohel Babu song tongo, chini representative Sumontoni khoroksa oro cha nini sai tongo, NC ni nahar mangkhe ta ko thik no tongo. Bwtwi no thik jaga tangsa. Tipraland mankha samo manliya. Borok khoroksa bo jaga khom khom khe bak maliya. Khoroksa Tiprasa bo khom khom khe MP chakri ri maliya. Tarpore bo se koyekjon aubin nahar bagwi takbo khom khom nongjagwi tongo. Borok chwng ma bujoknai. Tulasikok bo amchaio. Chini birudde khaio. Oke, abo pai khai. Chini birudde khaini kwbangma borok chwng bai join khai di kamo. Aboni kuno action kwrwi. Thansa mane khoma rwlaimani, nakar sanlaimani, nakarmani jaga se Tipra Motha bo action namaya. Chwng dopha bai dopha rwlaina pokheya, nakarwi borokno thansa khaimani dol se Tipra Motha. Borokno ma bujoknai. Tamo kainwi da borok. Ses porjonto oro BJP ni agent phano mangla khai. Norok uansukdi de mangdi. Tulasikok kendro o BJP ni buibumu bai tapi swnamna bwsa tapi se swnam mangla khai. Nwng oro phai agent rw bai de khai ba. Ar BJP tam ma sanai sai ma nirbachon paikhe. আমাদের এজেন্টকে ঢুকতে দেওয়া হয়নি। Ani nini agent samno oro riya kha borok. Sormila uanajak hai sakha, bo bwrwi phano agi agent rok tongtwrwng naikhai. Oro aswk jagai. Borok bo ADC ni lama no kom kom wngthagwi tongmani no. Borok amsa hai se. Tabuk phaikha, sikata bo bo, Tipraland bo bo, sama ma khe hai se. Abo hai se samai. Warrior, warrior nwng samung tangnai. Chwng booth committee khanai, Suhel Babu, oro bo in charge wngwi phainai, somosto booth level committee khanan bagwi. Ebong ang Amit no sao, Hironmoy no sao, Raju Babu no sao, full cooperation rwui. Let him form the total booth committee, bono report ma khlai norok. Ani daityo most probably klai klai kheno ang sai mano. Ramchandra Ganda ano daityo khiklaikha, somosto booth committee check khainani. Baksa sao, norok sajakna, ano bo sapai baksa baksa. Village chairman, biko chwngle Tipra Motha phaibai full pass maya kho. Komol bakma bo sak bakma, khwtwng bakma bo sak bakma, boni kok, rigrai bakma sak bakma. Tipra Motha phaiwi Goria festival ma khaikha sabo khai. Ring utsob khainani bagwi rang rijak sabo khai. Indigenous World Day palon khainani bagwi rang rohorjak sara biswo Tiprasa rok sinijagwi tongo tini. Sabo rohorjak Tipra Motha haphang. Agami 19 tarik, agami 19 tarik August, 19 ebong 20 chini plan onujayi Tripura rajyo te ekta oitihasik step wngnai, jara loan naknani bagwi tamo chaitok tongnai rok, nong bagwi toklam phiyokjaknai advance saikla khaite. Kagoj nangla 10 lakh jora chwng saka kagoj ta naidi. Nukha tei Tiprasa no kasrepnani. Bo kintu ani announcement ang khaiya kho. Karon ang aboni bagwi authorize ya. Chini omo kaisa yapri. Boni agreement sign wngnai. Bubagra anushtanik bhabe omono phiyogwi dinai. Ebong chwng chongkha agami 19 tarik August Maharaja Bir Bikram Kishore Manikya Bahadur achaimani salo Tripura ni chini bwrwi chwla joto jubok jara bebsayi wngna muchungo, bank o thangwi kagoj check khaijaknani bagwi loan naharnani osubida wngo. Chwng saka till 10 lakh kuno norok jagani guarantor pharantor abo ta naidi, naiwi loan ma tei sabo khaikha ba Tipra Motha salo keb khai khaikha. Bini bagwi kha ta phi. Kha ta phi hinmano onek borok sanai. Tabuk sarigo thangwi se chanani bebosta kwrwi. Ang kha bai khe bwkha kwthang khai tongnai. Aboni bagwi bo, aboni bagwi chwng chai tongnai. Sorkar ma thangnai, Greater Tipraland ma tubunai. Khoroksa khoroksa borok YouTube nai sanai. O, take sorkar mang thanang kok se sakgo. Greater Tipraland kok kha kok thangkha. Ang kawaisa YouTube nainai rokno sao. Greater Tipraland ni bagwi chobao se tongo tabuk. A chobano ses finishing rwui se Bubagra leadership o chwng Delhi theke Greater Tipraland tubui ma phainai. Abo thaisrem sakao kasaui buma buphang sak saka chaui YouTube o comment swi swi Greater Tipraland phaiya. Greater Tipraland ni bagwi emon choba phai mano, chwng sai mano chini kenarok bai nanglainani bagwi taklai Durga Puja o chwng kebo shirt pant kwtal phatar sano dukano thangwi chwng paiya, abo kaisa choba wngmano, aphuru chwng logi mano. Je chwng buini lahar twi khe himliya, chini lahar kwtal chwng khlaiwi, ayang di berma totsom bosor Bangladesh ni phano tubuwi chwng phatar sarok bai choba khlainai ahai bo wngmano, aphuru nwng logi ma rwnai. Aswk suja jeba, NC Debbarma je phwrwngmani bo kok no ololo bololo. Oro sanai to bo khai. No kun kun sikla kamo nai. Bui ang so, sir nwng kok sakai. Thaisa, thaisa kai sao, kok buji. Na sabo sakai nok bujiya na. U NC Debbarma thok. Bo bo aki sabu ke buji, ta boyos thanga ba. Bujiliya, bo kuno rok khnaliya be. O yong na se biyang hino hai se. Mane yong na se biyang khwnao hai se. Wngwa boyes khe borokni. Bo se Greater Tipraland thwngmani. A Greater Tipraland ni choba chini EM Suhel rok bo tongda phuru. Tangwi bo hai jubok, young dynamic leader, ang NC mo palki ole te tongwi ang mai sakhe prak prak laiwi cycle chalwi rajbari thang bubagra bai tak thansa wngkha ba. Ang borok sika. Bormura o koitin se kasulai tongma phu. Kok kok thang 14 din. Ha? Okay, aphuru tamo kha yang police rok phone khaikha, ano khaio. Nini ICU ni sirika raidang chalan rwna nini police rok sao khai. Aphuru khoroksa chini additional SP tongo. Bo to ano kaham sino, Rajbabu sino. Bo duty khlaijak, bo ano sao da. Tini ICU bo bus bujak ni swi le, hinwi sao. Tamo, raidang chalan rodi hwn tongkha le, hinwi sao hai. Hingkhe le, chwngbo chinta nangkha. Nangkha HC Debbarmani khunjua kok thang klai khe. Je tini jodi andolon no saya khe, raidang klai sinai. Bo tamo khlaikha, cherai rokno aro kutung, ade buini thwina bagwi se thango aro. Mairang se twlang liya, 20 taka se mai cha se waise. Thwina oro thwi tong, tobo Tipraland twlangwi nogo thangnani. NC Debbarma aro se saka rikha. Tipraland, ayang Delhi gosika Tipraland mankha. Waisa andolon khainai rokno hamjak laima, sak bai sak bo kwbak laikha, bui bihikno bo kwbak jak thik laikha, ses hai. Kap lai o mama o kaka mankha phaino bati tham, jaga tham, yang ang bo adino yang ni Ramchandra Ghat thike Hajamara thike thang tongmani mai borman ko. Sida mai kheto se bwrwi rok ang sanlai se mwsalai jak hai. Tamo kha, tamo kha, bale Greater Tipraland mankha. Ha? Aswk sohoj khe Greater Tipraland mankha, Greater Tipraland bogwi phaikha. Wak tok pun Tripura waisa bai sa, chainai ni khai, ni khai, ali. Ulo khus khai ni male, Greater Tipraland le pure tha. Kuno dorkhasto kaisa porjonto kendriyo sorkar no rima kwrwi. Baksa sao, not sajakna, ano to sabai baksa baksa. Village chairman, tiko chwngle Tipra Motha bai kulphas maya kwrwi. Komol bakma bo sab bakma, khwtwng bakma bo sab bakma, koni kok. Rigrai bakma sab bakma. Tipra Motha phaiwi Goria festival ma khe sabo khai. Ring utsob khainani bagwi rang rijak khe sabo khai. Indigenous World Day palon khainani bagwi rang rohorjak kha sara biswo Tiprasa rok sinijagwi tongo tini. Sabo rohorjak Tipra Motha haphang. Agami 19 tarik, agami 19 tarik August, 19 ebong 20 chini plan onujayi Tripura rajyo te ekta oitihasik step nai jara loan naknani bagwi tamo chaitok tongnai rok nong bagwi toklam phiyokjaknai advance saikla khai. Kagoj nangla 10 lakh jora chwng thaka kagoj ta nai di. Nukha ble Tiprasa no kasrepnani. Bo kintu ani announcement ang khaiya ko. Karon ang aboni bagwi authorize ya. Chini omo kaisa yapri. Boni agreement sign wngnai. Bubagra anushtanik bhabe omono phiyogwi dinai. Ebong chwng chongkha agami 19 tarik August Maharaja Bir Bikram Kishore Manikya Bahadur achaimani salo Tripura ni chini bwrwi chwla joto jubok jara bebsayi wngwi muchungo, bank o thangwi kagoj check khaijaknani bagwi loan naharnani osubida wngo. Chwng sakha till 10 lakh kuno norok jagani guarantor pharantor abo ta naidi, naiwi loan ma tei sabo khaikha ba Tipra Motha salo keb khai khai khaikha. Bini bagwi kha ta thwi, kha ta thwi hinmano onek borok sanai tabuk sarigo thangwi se chanani bebosta kwrwi. Ang kha bai khe bwkha kwthang khai tongnai. Aboni bagwi bo, aboni bagwi chwng chai tongnai. Sorkar ma thangnai, Greater Tipraland ma tubunai. Khoroksa khoroksa borok YouTube nai sanai. O, take sorkar mang thana kok se sakgo. Greater Tipraland kok ka kok thangkha. Ang tawaisa YouTube nainai rokno sao. Greater Tipraland ni bagwi chobao se chwng tongo tabuk. A chobano ses finishing rwui se Bubagra leadership o chwng Delhi theke Greater Tipraland tubui ma phainai. Abo thaisrem sakao kasaui buma buphang sak saka chaui YouTube o comment swi swi Greater Tipraland phaiya. Greater Tipraland ni bagwi emon choba phai mano, chwng sai mano chini kenarok bai nanglainani bagwi taklai Durga Puja o chwng kebo shirt pant kwtal phatar sano dukano thani chwng paiya, abo kaisa choba mano, aphuru chwng logi mano.